Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbyag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinga di tinagan Amarisa, adinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamet, apay drama ti pakasaritaak. May isa nga ina, may isa nga asawa, anayaw awan, ti dalan na. Bueno papagayam, hintay dinggan ti pakasaritaan ni Marisa, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Oh, nagsapa ka matan na nakariing, bakit? Alas 4 pa lang iti parbangon na. Ay na, naskan ngamin nga ilutok dagiti ilakok akan kanan, iji palingke. Mapan ka man na naglakon? Kunak man no day off mo matita. Sumardeng ka man. Adda kiti day of ti tendera akas kanya. Anya maninda kita ilako maya. Kadya sigod kutsinta, bibingka, kan puto. Ninayonak matan iti dikat Barang maipaibos ko manan. Ala, naluton sa matan. Ramanak man day takot cinta. Oy, bayadam Busatam manin iti libre ako nakon. Anya kato'y nanos nga asawa ko na ya. Sige, bayada kon. Tapno at damat buhay na maanom. Agidadang kakidi iti pagdigos dagiti ubing, tagluto ak iti pamigatan. Sakbay ang mapanakagla ko, agigiddan tayo pa'y ang mamigat. O, Cherry, ibusam day ta kanam Saan ka tumakda dita? No saan mo maibos day ta kanam, wan? Nanang, mapan ka di manan naglako? Katuan tapno adda balunan niyo kani ading mo ama panag-eskwela. Jay uniform ko? Basit kanya ako? Wan, saan ka madanagan? Apaman makalako ak ita, igatangan ka iti baro a uniform mo. Nimat ading ko, sapatos ka no matikayat na. Ay, saan mo't amabalin apaggidanan Umuna pa'y agatangan dya uniform mo. Kalpasan na, di sapatos tumat ni ading mo. Lakay, partakam mo ti agmaneho atan Ang mga noon na andak iji pwestok iji palingke. Tsak nga ro doon ay makita ti kalsada. Talakos na mo ti silaw ti tricycle ko. Kunakman ngamin no sinukatam. Nadili nga ro ti sweldo mi. Ay, unay matan ta idelida pa'y laang mat. Adu kami a karpintero nga agrekreklamo. No kasta dalaang akanayon, agbiro kalangan iti sabali a pagtrabahoam. O, nagsapakamutan ang nakapag-display iti ilakom dito'y palengke, Marisa. Palengke di ngamin ita. Si kalaa ka na, yung ti kasapaan. Kasta talaga. Talaga akayat mo ti bumaknangan niya. Asino ko mati saan nga agarapap iti kasta? Tumatangak man iti lakom. Aywan sir. Anya ti kayat mo? Ato kami. Mano amin na iti lakom tagulpi kon. Mabit laang sir. Kwentaak no mano amin. At dagayam asidag paggatangan iti makan dito ya. Nabayaga ko niyang laklako dito sir. Basta rin. Kabarbaro ak pa ngamin dito At da shop ko dito asidag. Kasta ka di sir. Ado ti trabahador ko anas kang nga igatanga kiti ikapeda. Isupot ko amin ng dagito'y lakok sir. Wan man, ano? Mabisin na iti trabahador ko kay. Ay naimbag man, Marisa, tanakalako ka dagos. Nagswerte ket din de buena manom nga inawagan pa'y iti, sir. Katsarmat ngamin tilangan. Kas nga rod mangup opisina. Anya kano aya di shop na. Jakmat na damagan. Ngam ko na, adito'y igit lang ti palengke. O di adan customer mo, no binigat agumatang itilakom. Saan kan nga aguray nga agmalmalam. Agsapa pa'y laeng, nakalako kan. Nanang, mayat day kinatang mo ay uniform ko. Umanay kanya.
Nangina day ta, saan anaingpis. Agyamanak, nanang. Labampay mat sagbay nga usaram. Sige, nanang. Mapan ko nga rod labaanan. Ni ading mo ngay. Napanmanan na ki ay ayam, Junior, sika ka di day ta. Ni tatang. Ni, nagsapa man ang nagawid. Awan nga ta trabaho na. Awanan bain dagita tao. Luklukwan dala ti tao. Asino ti bagbagam nga awan ba inda? Sanda nga itad ti sweldo mi. Hindi nagwala ki ti pagtrabahoan mi. Anya? Apay nga inaramid mo ti kasta. Marurudak nga rod. Ita, awan ang trabaho mo. O di awan lang. Awan la ti dikar aramidan. Nagbartag ka pa'y. Tapno tumurudak nga rod. Bakit? Di nakman sagid-sagidan Ingkakat maturogan. Taagluto akon iti kanan tayo. Pare, dumagas ka man pala dito'y balay. Tada man la damagak. Ay katuan mare. Agawid ka ka din? Huwag mare. Narabyanak. Tainurnos ko pa ay na perde iti panagwala ni pare Tunyo. Ay, pudno gayam anagwala. Ay, huwag nga rod. Nagrigat mi nga inananawa. Isa pinagawid min adagos. Tapno mausawan. Pasensya kayo na. Kasano ngayon ti trabaho na inton bigat. Lading itak mare. Ngan, saanan ang makasubli? Saan akayat dagiti boss, asumrak ang nabartag? Ay, kasta ka di. Pudno ka di delay ti sweldo yo? Delayed? Saan matitipan nagkunat? Kasta mo ti bagbaga na kanyak. Ibagakon kan katipod no maray. Arak ngamin tigat gatangan na kanayon. Kat no awampay aldaw asumrak iti trabaho asan anak kainom. Anya? Bagbaga man kid di mare, barang agbalbalew. Apay ayang agininom. Ada ka di problema na? Awan mo't iti panagkunak, pare. Ay, kanayon latta nga adda nakabulsa kan kuana nga arak. Nanang, apay nga gluluwa ka. Saan, anak? Naasok nga min dati paglutlutwak iti ilaklakok akan kanan. Ala, mangan kakit din. Ni ading mo ngay. Agsuksukat pa'y laang. Inakon aglakowan. Katda kayon ti makam mo, inton sumangpot kayo inton aldaw. Ni tatang ngay. Mapan ka di mo't na nagtrabaho? Awanan trabaho ni tatang mo. Ay, kaasimat. Di, tulungan na kalakuman nga aglako. Ayan jaglaklako iti kang kanan dito abay mo. Ay, ni Marisa, sir. Awan pa'y mat. Ita lang nga rod anaaldawan. Kumatangak ko may tilako na. Urayan nyo labiitan, sir. Umayan day jay. Ado ti paggatgatangan. Ngam, iso ti kayat ko a paggatangan. Makatawara. Wan sir. Kan may sa, naimas tila ko na. Iso nga min amis mo ti agar aramid. Ni, iso maggaya man day ta, sir. Oy, Marisa, adan to'y sukim. Gumatang kano itilakom. Uwan, sir. Adakon. Mabit lang tayo sa ganak dagiti lakok. Manong ka di tigatangam, sir. Sige, isaganang pengo muna. Amangan mo't numapan ka gumatang iti sa bali. Isunarod ngayon nun uray ka. Agyaman sir. Sige. Agpili ka, no anya ti kayat mo, sir. Agora ka. Karlo langan tiyawag mo kanya. Sana, sir. Ay kat. Uwan no kasta ti kayat mo nga yawag ko kan ka. Sa dino ka di ti shop mo. Ta siya kun amis mo ti mangi deliver. Ay, wala niya. Kung sana ko na mabannog pa yung umay dito. Mayat na ita na panunot mo. Nasaya at tasimmangpat ka, nanang. Anya day jay maangot ko anak set. Diyan saang ko. Naksat manan. Ay, napigsa siguro ti apoy na Kunakmat kan ka, ano agisaang ka.
Saan unay anapigsa ti apoy na? Nanang, edi napanak matang iti bagas di ta kantina. Nakaturog ijay ni tatang. Nagiinom da kano kadagiti gagayam na ijay kantina. Ay, rining mo ko man Iwalin nakmat. Inong tanak pay ay, di riniing ko. Bayamon, agawid tulat ta. Ay, nanang, sursurwa kun ti agluto. Tapno syakton ti para luto. Wan nasaya at amasursurom dayta. Tani, dumaktakkel kan. Sursurwam ti agtrabaho iti balay. Umay ko i-deliver dayto in-order mo a meriendayo. Talaga sinurot mo ti oras na nagsaritaan ta, ha? Ay, wan Agtugaw ka pa. Ay na, saanan? Tamapan ako naglako. Agtugaw ka. Tabilangag ni pagbayad ko kan ka. Ay, pagtugawan nakpailaang mat. Kasla adulaon ay tibilangang makwarta. Agwari ka. Alag di wallet ko. Mapit lang. Oh, dahil iti bayad ko. Sa karibo? Pangala ako maitipagbaryak iti dayta. 5 gasot lang di bayadam. Kukwamon ti suplina. Ha? Nagdakal mo tan? Ay, mapan ko'y pabariya. Sa anak nga gang angaw. Kukwamon. Amok akasapulam dayta. Agyaman nak. Ada ka di cellphone mo? Kahit mo, tahikan ka? Tapno, ag-text mate ta? Addan asawag. Anyang ag-textmate nga ibagbagam. Amok asaan ka naragsak iti den na ti asawam amambartak. Kasano nga mom? Nagdamdamag. Di na ka man lang amo nga iwanan ti asawam. Dahil ta kinapintas mo. Parparigatan na kalahin. Sige, mapanakon, Carlo. Itad ko itong bigat di cellphone mo. Kaya't kung agpagayam ta. Mare, nagwalan nila kay mo di kantina. Adu ti binuong na. Anya? Unay mo't daytan? Nabartak ngamin. Saan apa anawa? Dagiti tano ti nakaanawa kan kwa na. Ay, nabambanugak ang naglako. Ita ang nagawid hak. Kasta pa'y laang ti madamag ko. Alan mare, ingka kasarita ti aking kuka iti istor. Tapag saritaan nyo, numano ti bayadam kadagiti na buong ijay. Marisa, nanggatangam day ta cellphone mo? Iko Imbag man ta nakagatang ka iti cellphone. Nangina siguro day ta niya. Kukwa di anak ko. Binulod ko lang. Ay, Marisa, agkidawak iti dispenser kan ka. Taapay. Nagdamdamag namin ni Carlo kanyak may papankan ka. Kat gapo tadagulit, sinong bata kun adag iti saludsod na. Si kagayam tinagdamdamagan na. Mas dawak nga rod no apay anagado ti damdamagan na kanyak may papankan ka. Kasla imbestigador si ka. Anya nga in-deliver mo matlaang ti order na merienda iti shop na. Sumurot kan kanyak, Marisa. Ikari, saan ka nga agtuok iti danak? Angam, adda pamilyak. Pakadanagam ko ma. Nasayat kit di ano panawa mo, tapno agnagam di asawam. Pampanunutak dagiti anak ko. Dadakkel dan. Saan na masapol nga awawiran nida? Apay asyak pa'y lang amin tinapilim. Damagam pa lang. Tagipintasan ka nga ron. Kurso na kan, hindi pala damo ang makita ka. Carlo, Umadayo ta. Mapantay ti lugar nga awan makaam-am mo ka data. Simurutak nga rod kini Carlo, Mr. Lonely. Ket adda kami ita iti lugar nga awan makaam-am mo kada kami. Ngem inaldaw nak, nga us-usigan ti konsensyak. Apasaray sa anak ang makaturturog amang pampanunot, kadagiti anak ko nga imbatik. Tuy pagayam mo, Marisa. Marisa, pagayam ko, saan mo na mabaliwan tinapalabas, ngem kabailam ako riktaren dagiti nagkamalyam. Ammom tinasaya at kansaan, nga rod,
Addaken ka amin ang mga ramid iti may parbeng. No nasayaat ti pilyem, awan to ti pakakonsensyaam. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti tinagan a Marisa, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinged itinagan a Marivic. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Gapo iti kinasupladak. Adu dagiti gimura kanyak. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Marivic. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Lakay, si kaman pa'y laang tagbantay dito store. Mapanak ag-deposit iti bangko. Wala, anya nga oras kanto nga makasangpat. Ay kat depende no awan pila iti bangko, di masapaak. Ngam no ado ti pila, sigurado amaladawak. Apay aya, ada pa panam? At ako mga road, at papanan mi kinikumparek. Ay na, no saan nga importante day ta papanam, bay ampay laang. Kat na masapsapa kanto nga agawid, akit mapanak. Wala, anya nga'y kumati aramidak no sa anak nga agawid. Alang nga rod, agrubwat kan. Tapno saan ka maaldawan? Aldawan ka matasimang pa. Wen ata ati dugma ngamin ti pila iti bangko. Ado ti tao. Alang nga rod, sumublat kan nga agbantay dito yung store, tada papanak. Sa dino ngamin ti papanam aya. Kaduak nga rod ni kumparek. Adalang mapan mi kitain nga ipatrabaho da. Isupay a sideline mata. Kasta ka di, akat mapangkangarudan Ay, ado ka di matlaang tigimatang. Medyo, kita am latan ti koleksyon Awan kinisayak dita. Apay ngay, Apay ngay nga. puro papel abarbarya timbatik, tapno adda pagbarya, tapuro buo matanda gitoy. Ni, apay, adda may nagpabarya? Awan, yung puro 1,000 kan 500 ti kwarta ti may gimatang. Ay, unay kamatan. Ha? Nudakil tigatangan ti umay gumatang, sa mubaryaan ti kwartada. Ngam no may sa akapit ti umay dagatangan, kat 1,000 ti kwartada, uray sa anon. Umay dalaag pabarya dagita. Ay unay kan bakit? Kasano ka makalako ngay? Amang ano talaga nga awan baryada mo ta? Kano adda gumatang iti dakil ti gatad na. O di si kanto matan ti awan pagbaryana. Ay na, agungat ka man ako na akon. Di ka katagyaman, taado tinaglakwak. Wan, ngam awan pagbarya kon. Pangalaak nga iti barya ita. Ala, ikanak iti 2,000. Tagpabaryaak, inton rumarak. Inton maminsan, saan mo abasta baryaan ti kwartada no basit laang tigatad tigatangan da? Ala, wanan. Ay, nakabasulak man anak bantayay. Gumatangak man iti mineral water mo manang Marivic. Barya lang ang mga no nagdakkel ti kwartam, awan ibarya. 50 pesos lang mo ti kwarta. Alayag mo nga rudan. Oh. Kan ato'y matigalon ko. Nay, apay ngay akas to'y matigalon mo. Nagalas mo, nakupi-kupi. Napintas mat asigod ti galon ko manang. Ngam na umayak gumatang. Masukatan mo ti kasta galon. Ay awan kas tagalon ko. Ang mga no saan adito'y ti imay mo gimatangan. Dito'y matipaggatgatangak manang. Ta dito'y ti kaasitgan agumatangak. Ay saan mo nga ipilit? Ang mga no nalipatam laang.
Wano amangan no naawananak iti istak kat ijay kabangir agim matang. Awan kas tagalon ko. Ijay naggatangam di tatimapan mo pang isakadaan. Unay kamutin manang, kat galon mo mat daytoy. Saan ko nga aw-awaten tinagalas agalon? Iso ano agsakada ka, pilyem met atay napintas agalon tapno awatek to. Oh, adto iti kwartam, isublik. Sa anak ton nga umay gumatgatang dito istor mo, tanagalas mat gayam ti ugalim. Saan lang asik ati gumatang, aduda? Saan ka pagtatakkunan? Agipulpulong ni Jocelyn kanyak. Saan mo kano nga inawat tigalon ang nagapukan ka? Jak nga rod mamati agalon ko dayjay. Imbagayo kumaano agsakada da iti danom. Pilyen datay napintas agalon, tapno nalakada laeng ama isakada. Kat uray si kamay. Saan mat ang napintas amin agalon mo? Iso nga rod apil-pilyak laeng tinapintas agalon nga awaten, tapno napintas amin agalon ko. Ay awan Saan da kanto na kayat apaggatangan no kasta ka? Ay, saan laeng ani Jocelyn ti customer ko nanang? Adupay dita ti gumatang. Ay una ikat day ta na panagrasrason mo. Kano ka arubam mismo ni Jocelyn? Isukat ko matipakisamaam Ta sigurado adito'y istor mo ti paggatangan na ta iso ti asidag. Manang, gumatangak man iti shampoo. Ano a shampoo? Dwala ang manang. Mabiit lang. Oh, adto'y ti doa shampoo. Adto'y matibayad ko manang. Ay, jak kayat ti kwartam. Adamat iskat tape na. Ay, imbaryada lang mat kanyak day tamanang. Kan saan mat adaan? Adala ang scotch tape na? Oray pay, basta jak awaten ti kwartam. Sapay day talang ti awit ko akwartak manang. Alangan nga agsubliak pay laang. Ay kat problemam day tan Nagkunaan nagalas ta kwartam nga umay gumatang. Ay, saan mat alas manang? Adala ang mat scotch tape na? Wen nga rod ngam nagalas ti pan naka-scotch tape na. Bangking, iso ajak kayat. Ay, sige nga rod manang. Numadiyo, di saan? Nagimas met to inluto mo na si Data, bakit? Naalam iti usto ti timplana. Wen nga rod lakay. Ay na, nagimas ti agigop. Gumatangak man, apaw! Anyamot day ta na gumatang. Irananamot iti alas 12 nga umay gumatang. Kat ammo namot apanangan. Ala, inkabit lakwan, bakit? Ay, sakit saan ang makaururay. Surun ko. Gumatangak man! Mabit lang! Ne. Di kayo makaururay! Apay nga, bugkaw ka ngay. Sakman lang ang timapan. Ay saanan? Mangan kalatan dita. Kita man no asino day ta kalalaingan nga tok-tok-tok. Oh, anya tigatangin nyo ya? Di kayo lakit makaururay yun. Ay pasensyakan basang kunak ngamin no awan tao. Inton maminsan, saan nyo nga ira na iti pangal daw ti umayo panaggatang. Kaslay gaggagara yumot a pangal daw ti umayo. Ay, kwa, pasensyakan basang mabisinak nga main. Kasangsangpet ko naggapo iti talon kaw. Kat kinalong matgayam ti pusa ti sida kuma. Iso nga umayak ko magumatang iti sardinas. Oh, ato'y ti sardinas. Ay, ato'y matibayad kaw. Anya! Sardinas lang tigatangin nyo? Ngam sa nga ribo ti kwartayo? Ay, awan mat ngamin baryak, basang. Ay, awan pagbaryak dita. No kayat yo, nayunan nyo tigatangin nyo. 700 lang ti adda baryak dito. Ay, kasta ka day. Ngamawan matin sa bali agatangak. Mabalin ka di nga utangak langin to'y sardinas. Ay, sa anak nga agpapautang tata. Tasaan ko mat nga utangan ti gatgatang ko iti stocks ko. Mapan kayo gumatang iti sabali nga store, bareng baryaan data kwartayo. Ay, sapay mabisina kon basang. Ay, katanusan nyo tata. Sandak apabasulan. Asino di gimatang, bakit?
Ni Tata Kanor, manaktakmat da di alakay. Saan ko alinakwan ta sa ngaribo di kwartana? Anyaya ti katangan na ko, ma. Sardinas ka no? Ang mga noawan mo't si daan na, bakit? At damat barya mi jay. Di mo pa'y lakat linakwan. Oho, naglayngan ngay. Imbagak anayunan na tigatangan na, ngam di namot kayat. Kat inikamlat ako man ay ti sardinas. Tabayadan nanto into na dabaryana. Kasano nga, no saan ton ngagbayad? Apay kumaasan ngagbayad. Kat amumat ti balay da apang singiram. Naa, siyak pa'y laang ti mapan iti balay dang agsinger. Siyak lang arudan ti agpautang, siyak pa'y ti agbannog nga agsinger. Oray awan nagpapautang Ay, unay ka na ya. Di ka lakit na siya ni Jay Lakay Mike. Ay na, sakbay akaasyak ti sabali. Ti bagik pa'y nga umuna ti kaasyak. Padakkelan samot ni Jocelyn ti balay dananang. Ay saan anak kaw? Apay din pa'y nadamag aya, a plano na ti agistor. Anya, tulad mo't iti negosyo. Ammo na lang arudan nga daistor ko, agistor pa'y laang. Ay sinugsugan da ka na nga agistor. Tapno adda sa bali a paggatangan dagiti tao asaan nga iti istor mo laang. Nagkunamot iti dayta. Kat agwaras mati kinaalas ti ugalim nga agis istor. Saan da kan akayat a paggatangan anak kaw? Anya? Kano pa ba inam kanumot amin nga umay gumatang? Natangig ka kanaw? Saan mo't nga iti amin ananang? Uray mo't siguro agi patakder iti istor ni Jocelyn. At damot lata umay gumatang kanya. Ay kat para makita anak kaw. Apay ngay, bakit? Dandanin ag-expire dagiti lako matinapay. Di mo't lamalakon. Hay, masurunak iti dayja a Jocelyn. Nagpatakder mo't ngamin iti istor na. Apay, idyayan ti paggatangan dagiti tao? Un nga ruta. Kasano mo't ngamin? Awan konsiderasyon mo kadagiti customer mo. Amok nga rod nga agpatakder mo't ni Jocelyn iti istor na. Uray man saan nga agpatakder ni Jocelyn iti istor na. Rumbeng anaanos ka kadagiti umay gumatang dito istor mo, bakit? Tano awan da, awan mo't mapaglakwam. Oo, Diana, sa dino ti papanam, labas-labasang metlatan to istor ko. Ay, mapanak gumatang dita istor ni Manang Jocelyn, Manang. Dito'y kan agumatang tadda kamutin dito eh. Ay, adda ngamin iskat stip to'y kwartak, Manang. Saan yun tumatla nga awatan? Ha? Kasta ka di? Ay, wan, Manang. Sige, mapanak kung dita istor ni Manang Jocelyn. Ay, kasano pa'y da ito yan? Manumatan ti gumatang dito istor ko. Papanan nyo, Tata Kanor. Ay, mapanak gumatang, basang. Dito'y kayon agumatang tata. Labas-labasan dakmetlatan. Ay, sangaribo to'y kwartak. Amok ngawan pagbaryam. Addan, Tata. Anya tigatangin nyo, tabaryaan. Ay, baliktad ka, mate. Itangawan gumatang dito'y isturmawn at napagbaryamawn. Idi ado ti gumatgatang, awan pagbaryam. Ay na, Tata. Naira na laang idi nga awan baryak. Ay, pasinsyakan, basang. Di ta istor ni Jocelyn ti papanak. At dapay nga minutang ko ajak na bayadan ijay. Ang mga no adda masauna, no dito yak istor mo agumatang. Sige, labsan ka pa'y. Pero mi nga taragsak mo itaan niya. Tanaagaw mo amin na customer ko. Ay, anya ka din ti ibagbagam aya. Jak imbaga kadakwada, adito'y da nga umay gumatang. Isoda mo tinagdisno dung umay gumatang dito'y. Nagalaskat ti ugalim Amumat nga agis isturak. Ngam nagpatakder kakit din iti istor mumat. Ni, apay nga iparit mo ngay. Kasano ajak agpatakder, kat nagalas mati ugalim nga agis istor. Saan laang asyak tinangibaga iti dayta? Adoda, iso ano kayat mo nga umadumanan ti umay gumatang iti istor mo, balbaliwam ta ugalim. Saan ka nga agbalin na natangig? Ha? Adon tinapaspasakitam, iso addidan kayat ti gumatang iti istor mo. Apay nakapanimid ka, bakit?
Jak nga rod amo, no kasano ang mapasublik dagiti customer ko lakay. Ay ket tagsingsingpet ka ngamin bakit? Isumat tentar aramidak lakay. Ano sampay laeng nga oray nakapsut ita tilakom, basta agsingsingpet ka latta. Ken saan ka agumatgatang iti stocks mo nga asidegen nga ag-expire? Iti kasta, sana masayang no sana magata nga dagos. Wala lakay. Jak mo't kayat nga irikap to istor ko. Siyak mo't mo na nga agis istor. Ay katwin na, basta agsingsingpet ka. Makabawi kan tulatta iti istor mo, bakit? Aging ita, saan pa'y lang nagsubli dagiti customer ko kanyak? Ngam jak agsardeng amang ipakita iti kinasaya at kadakwada. Patsyek adumtang tumat lang ti aldaw, amalipatan da ti madi nga aramid ko. Tuy pagayam mo, Marivic. Agyaman nakpagayam Marivic iti daytoy apakasaritaam, ket ti makunak, saan met nga agpayso anasaya ti aramid mo? Anya nga ita, naawanan kan iti customer. Amin tayo kat makaramid iti basol wenno kamali. Tinapateg, ammo tayo nga ilinteg. Ket ala, ituloy mo ti agbalin anasingpet, ken nasayaat. Tapno agsublikan ka, dagiti sigod a customer mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Marivic, adinan inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti matireksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Marjorie, adinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Irresponsable ti amak, talo kami nga agkakabsat, kat siya titimakder apan nakaama, manipod pimanaw ni tatang. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marjorie, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nanang, ibagayo man kanyak ti agpaiso. Anya ka diti kanayo nyo apagapaan ka ni tatang. Pudno ka di nga da babae na? Numabalin. Jak kayat ang mairaman kayo, anak ko. Jak kayat ang madadaal ti panagadalyo, gapu iti aramid ti amayo. Ngamrumbang lang nga ibagayo kanyak, no anya ti pudno ang mapaspasamag. Tapno matulungan kayo. Pudno nga adda babae ti amayo. Kat mabalin amay sa kadagitoy nga aldaw. Pumanawan ni tatangyo. Panawan datayon gapu iti dayjay a babae. Anya? Naumaakmeten anak ko. Awan maaramidak no saan nakon nga ay ayaten ti amayo. Saanen ang naragsak kanyak? Kaya tiyuko da kasaritak ni tatang, nanang? Urayan niya pa iti ibagbagam iti amam. Saan to ang mabaliwan ti pangedeng na? No kasta? Pudno ti imbaga ni nanang? Diyan mo, noan niya ti imbaga ti inam. Ngam kayat kaabilinen, tas si kati inauna. Dakkel kan. Sika ko man ti makaam mo kadagiti kakabsat mo. No kasta? Pudno apanawan na kamin? Saan kamin anaragsak ngagpadpada iti inam? Isu anasaysayat no agsina kamin. Da kayo lang matisaan ang naragsak, tatang? Makaam mo ka, noan niya ti panunutem. Sige, ibagam to kadagiti kakabsat mo, ngagsingsingpet da. Agpakada akon. Jak amo, no kasano pa'y ita makapagtuloy kayong agad. Total na. 19 matentitawan ko, nanang. Mabalin kong ti agapla iti trabaho.
Sumarda nga agadal. Kat agtrabaho ak. Tapno makapagtuloy latang nga agadal dagiti kakabsat ko. Angam anak ko, kasanukan. Nakarkaro nga awan mapasamak iti biyag tayo, no jak aggunay nanang. Padasat ti ag-apply iti may sa call center. Pasensya ka na anak. Awan mo't maaramid ak. Saan nyo abasol daytoy, nanang? Basol ni tatang. Nasaysaya atin a pumanaw. Ngam ti agigyan iti na ito'y abalay. Angam sabali mo't tilinaon ti puso na. Kagurak ni tatang. Gapo iti daytoy nga inaramid na. Nasaya ata si Mangpot kayon. Apay ka di manang. Apay manang. Kaya't ko nga ibaga kada kayo, apinanawan na tayon ni tatang. Ha? Apay mo't. Saan mo't siguro alimod kada kayo? Ti kanayon apa nagapada ka ni nanang. Kasanutay nga rod itan, manang. Saan tayo na makapagtuloy nga agadan? Dayta ti kayat ko apagsasaritaan tayo. Sumardengak nga agadal, nga magtuloy kayo. Agtrabaho ak, kat igaadyo mat ti agadal. Hala, di saan kan ang makaadal, manang? Saan na balen? Basta makaadal kayo. Nasaysaya atan ti kastoy. Ngam ti agpapada tayo asaan ang makaadal. Anya, mata ni tatang. No kaano pa'y alimmakay? Isumat ti panagloko na. Awanan maaramidan tayo. No di ti agtitinulong. Sige, manang. Igaad ko ti agadal. Uray syakmat, manang. Lalaing nga kidya pagadalan. Tapno saan ang masayang ti panagsardang mga agadal. Agyaman ak no kasta, kakabsat ko. Ay, kabarbaro ka dito eh. Wen, siyak gayam ni Marjorie. Siyakmot ni Arjun. Ay, nuawan pa'y kadwam nga aglan sintun madamdam ha. Agkuyog tan. Talaga nga ibilang mo, Alans, ti pandangan mo iti 12 o'clock iti rabi eh. Katuan tabaliktad nga ron ti oras tayo. Ti aldaw, iso ti agbalin na rabi tayo. Kat ti rabi iso ti agbalin nga aldaw kada tayo. Ay, wala niya. O, anya, agiddantan nga lunch. Sige. Kita am ti gradok manang o. Nagngangato. Nan, kita akman. Oo. Wow. Kastoy ati pagad-adalan. Naragsakak no kastoy ti gradom. Uray syakmat, manang. Saan lang nga ni manang Natalie? Kita akman mo ti gradom. Adoy, manang. Wow. Naragsakak no kastoy ti grado yun. Una manang, tasaan ni akayat asayangan ti pagbanbanugan nyo. Agyaman na kada kayo, kakabsat ko, ha? Da kami ti rumbang agyaman kan ka, manang Marjorie. May salaangan atawan, agradwaran ni Natalie. Sumarsaro ng tumata ni Yoli, nanang. Agyaman ak unay iti ado a sakripisyom, anak ko. Awan anyaman na, nanang. Maragsa ka, nak. No makitak ton ti banag tinagbanbanugak. No makitak ton anasaya ti biyag dagiti kakabsat ko. Imbaglakit din, tauray kas jay ti inaramid ti amayo. Adda ka nagsakripisyo para kadagiti kakabsat mo. Nabayagan nga gararamakan ka, Marjorie. Kaano na kaliasong batan? Ibagbagak matkan ka, a priority dagiti kakabsat ko. Palpasag pa ida iti panagadalda. Katadakan ka no makauray ka. Sa anak mat ngagbalin na padagsen. Nukas pangarigan tasong batan nak. Tulungan ka pa ikit di Sige. Sungbatan kan. Ngam, iti may sa kondisyon. Anya day ta? Di nagpayaw awisan iti kasara. Gaputa adda pa'y obligasyon ko. Urayem pa'y amalpas nga agadal dagiti kakapsat ko. Day talaga, Yam. Sure. No kasta,
Sinong bata mo ni Arjon? Wananang, ngam, nagtulagan mi, asan mi pa'y amabalin kat kasar, aging gaasaan ang makalpas dagiti kakabsat ko. Sa bagay, manumat ti tawon mon. Rumbang lang nga addamutan kaayan-ayat mo. Nabayag ngamin nga agar-aram ni Arjon kanyak, nanang. Katnodyak pa'y lasong batan, ang mga no agbirok iti sa bali. Agayatak mo't kankwana. Kadyak mo't kayat amapukaw ko. Ay katuwan anak ko. Rumbang laeng a panunutem mat ti bagim. Tapno saan laeng adagi ti kakabsat mo, ti pampanunutem. Itatan nakaturpo sa kon iti panagadal ko, manang. Kayat mo kadipay nga ituloy ti panagadal mo? No kayat mo, siyak mat ti agtrabaho, tagtuloy ka. Saanan, masadot ako nga agadal. Aglalo, kat medyo na nga tumatin ti saad ko iti trabaho. Mas kayat ko pa iti agurnong. Taore ag negosyo aktulaangan. Sige nga rod, manang. Tano maawat akto iti trabaho, siyak tumatan ti mang paadal kiniyoli. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Itatan na tong palang ti arapaap mo, amaadan iti negosyo, ken nakaadal mo tandag iti kakabsat mo. Umanugot ka mat siguro nga agkasarta. Wana, apay kit dinasaan. Awan mo't tan ti makalapad. Agyamanak, ta umanugot ka matlangan. Agyamanak mo't na uray nak, Arjon. Amok anapudno ka kanyak. Gaputay ayatan ka unay-unay. Isuan nakasaganak nga guray. Uray kasanupay kabayag. Agkalay sa kamin ka ni Arjon, nanang. Ay nasaya at met, tanalagip yun nga at kasar. Kunak no awan plano yo akasta. Talaga nga inuray ni Arjon ang makalpas dagiti dua akakabsat ko. Sakbay nga injaya na ti kasar, nanang. Dayta nga min titulagan mi. Ay agyaman unay kan ka anak ko. Sika tinagbalin nga ama dagiti duha akakabsat mo. No saan agapukan ka? Diyak amunan niya tinagbambanagan tayo. Amumet nga awan adal ko, kat marigatan ak asumrek iti trabaho. Awan anyaman na, nanang. Asino pa'y kumati ag titinulong, no saan ada tayo? Tabinaybayan na tayo lakat nga rod ni tatang. Awan ka din tidamag yukan kwa na? Awan, nanang. Kan saan ako nga interesado kan kwa na? Anya ti masapol yo, tata. Ta kayo. Kumusta kan anak ko? Maragsakan na ka makaam mo. Anasaya atin ti kasasaad yung agkakabsat. Gapo iti anos kan rigat ko ang nagtrabaho. Sipod pinanawan na kami, tatang. Ita, anya ti masapol yo? Umay kayo aglimos? Saan kumamit akasta anak ko? Kaya't kayo lang nga makita. Kaya't kayo ako mustain. Ken kaya't ko nga ibaga nga daduha akakabsat yo. Saan na ka interesado? Duwala ang tikabsat ko. Danatali, kanyuli. No awanin ibagayo? Pumanaw kayon. Kat saan kayon nga agpakpakita pa'y? Sige nga rod anak ko. Kat pakawanin na kuma. No nagpakita akban ken ka. Pakawanin na itinagkurkurangak. Amom ka di. Inmay naksinarungkaran ni tatang. Madlaw iti itsura ng agrigrigat. Kunaklakit din umay sang agpalpalama. Ngamnimot gayam tatang. Ibagbaga na, nga da kanudwa akakabsat tayo. Anya? Kinumustam ko maamanang, kaya't kumot amakita ni tatang. Kan mapantayumot kita ang dagiti kakabsat tayo. Tapnoan niya. Pinanawan na tayon, saan ka di?
Ay, pinapanaw ko. Kat imbagak, asaanan nga agpakpakita pa'y. Nga manang, apay akas jay ti naramid mo kinitatang. At dapay gayam do akakabsat tayo. Iso dati gapo a pinanawan na tayo ni tatang. Iso asaan tayo nakasapulan ida. Kaya't ko ang makita ni tatang manang. Saan na kumamot asukiran, natani? Manang, nasaya at mutanti ka sa saad tayo itibiyag. At dan trabaho. Kas namutan kiniyoli. At damutan trabaho na. Katsi ka, naasenso mutanti negosyom. Saan mo kadi ang kayat at tulungan ni tatang? Kandag iti kakabsat tayo? Dahil jay ti dosa na, iti madi nga aramid na. Kaano pa ya tultulungan nyo ni tatang? Kwa manang, manipod na istoryam ka ni manang Natalie ti kasasaad na. Binirok mi ida kat tinulungan mi ida. Apay adiyo imbagbaga kanyak? Gaputa saan mo akayat at tulungan ni tatang, manang. Ngamda kami kan ni Natalie, kaya't mi atulungan. Apay, asino tinang tulong kada kayo? Tapno maragpat yo ti balegyo? Sika, manang. Matlagayam. Apay nga rod ita, asalo nga singan nyo ti pagayatak. Manang, kadaraan tayo latta dagiti anak ni tatang. Kapamilya tayo latta ida. Iso apang nga asim kumamot, tamaawatan da kami kuma. Anak, saan mo kumamot aguraan dagiti kakabsat mo no tumulong damad? Anya, agraman da kayo, nanang? Umanugot kayo at tulungan da ni tatang? Naragsakak ngamin itibiyag ko ita, anak ko. Tauray kas jay ti inaramid jay amam. Nasaya at latta tinagtungpalan nyo. Iso asaan mo kuman, ababalawan jay amam. Tanakakaasi ka no ti panagbiag da ita. Sika ti addaan. Iso asaan ka kumamot nga agbalin nga imot. Nanang, Nalaglagan mo't laeng teriknam no mamakawan ka. Kat tulungan yu kit di, dagiti kakabsat yu iti ama. bilibak at talaga iti kinasinaw ti panagpuspuso yo, nanang. Oray saan anasaya ti inaramid ni tatang kada kayo. Ngam awan ti sakit tinakam yo. Gapo takas ta ti pagayatan ti apo. Padasem apakawanan ni tatang mo. Kan ipatag mo matan dagiti kakabsat mo. Tulungan nyo ida ang makaadal. Uray pupuutam. Ad-adun tupay agrasya, ti ipaay ti Diyos kada kayo nga agkakabsat. Ita, tultulungan min dagiti dua akakabsat mi, a makaadal damet, Mr. Lonely. Kat agpayso ti kuna ni nanang. Limo kay ti barukong ko, idi napakawan ko ni tatang. Ken namamok dagiti dua akakabsat ko. To'y pagayam mo, Marjorie. Agyaman pagayam Marjorie iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, sapay kuma ta bindisyonan na kayo pa iti apo. Gapo ta nasaya at kayo a pamilya. Ket itultuloy yu latta ti mangtulong kadagiti kakabsat yo. Tapat check ano maaramid yu ida atulungan, bigbigen dan tumet day tanga utang anaimbag anakem kada kayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Marjorie, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.